Bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, l'émission Koz pou nou, la plus vieille émission de la chaîne. L'émission qui fait parler des artistes de La Réunion, bien entendu, mais pas souvent, des fois des artistes de l'océan Indien. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir une artiste avec nous qui vient ici même, à l'île de La Réunion. Elle s'appelle Sarah et elle est avec nous aujourd'hui. Koman i lé, Sarah ? Bin, lé la mèm. Lé la mèm. Ah, sa, ouais, moin komans mon introduction an fransé, nou, ah, bin, an kréol, konm i di la. Ah oui. Shé Kanal Austral, lé konmsa, hein, lé an dirèk, ouais, i mélanz le kréol, le fransé, mèm plis si afinité, hein. Ou lé la parske ou vien de sortir dernièrman out album. Oui. Hein, ki apèl Mèt Ansanm. Mèt Ansanm, oui. Alor, sé koi sèt album-la ? Ben, c'est un album, donc, qui a cinq chansons. Donc, c'est un album qui a été proposé au départ par monsieur Lilian Praia. Oui. Donc, c'est lui qui a composé les chansons. Et il cherchait une voix pour pouvoir interpréter ces chansons. Et moi, comme j'enregistrais des chansons sur YouTube, c'est comme ça qu'il m'a découvert et du coup, on a commencé à travailler ensemble. Voilà. D'accord. Et ton univers musical depuis le début jusqu'à aujourd'hui, ça a toujours été ce type de chanson que les gens connaissent pas encore actuellement, mais qui vont apprendre si toi tu nous le dis tout de suite, hein. Alors, ben, c'est vrai que là, bon, c'est plus un style séga, séga maloya, hein. Ouais. Tout l'album est dans le style séga maloya. Oui, voilà. Ah ouais. Oui. Et du coup, moi, au départ, j'étais pas forcément sur séga maloya. Moi, j'étais plus variété. Je reprenais un petit peu tout, tout style de chanson, même pop rock, j'étais dedans. J'ai écouté un petit peu l'album avant, la semaine dernière, et j'avais l'impression de trouver un petit peu quelque chose qui peut-être n'existe pas encore, qui est du séga maloya, jazzy un petit peu dedans, non ? Oui, on peut dire ça. On peut dire un petit peu comme ça, hein, que le jazz est un petit peu... Séga maloya romancé, on va dire. Romancé, romancé, hein. Et donc, tous les textes, c'est de Lilian Praia ? Oui, voilà. Voilà, hein. Et ce monsieur-là, il écrit des textes parce qu'on l'a jamais vu chanter. Non, li i kashèt in pé dèrièr. Li kashèt in ti pé dèrièr, alor. Mais lui écrit de très beaux textes et du coup, bah, c'était l'occasion de mettre ces textes en valeur. D'accord. Alors, dans l'émission Koz pou nou, nou sa koz in ti pé, hein, nou sa shant in ti pé osi, enfin, ou sa shant in ti pé osi. Nou va dékouvrir la tout au long de cette émission-là, ki sé Sarah. Déjà, Sarah, c'est nom d'artiste. Oui, c'est mon prénom aussi. C'est prénom aussi. Pourquoi faire compliqué quand lé très simple, hein ? Ah oui. Oui, Sarah, Sarah, hein, Mèt Ansanm, un titre un peu évocateur, mèt ansanm, mettre la musique ensemble, mettre la musique en l'air, mettre ensemble, c'est vraiment, on a l'impression qu'avec ce titre-là, c'est de la musique qui fait danser, la musique qui fait, comme on dirait chez nous, du séga piké, un peu. Tout bann mizik, sé sa, sé la mizik lanbians osi, hein. Sa mizik lanbians, sé in mizik osi romansé, ou ti dousman, et en même temps des textes qui amènent à réfléchir aussi. Donc, sa mèt ansanm, mais dans plusieurs sens, on va dire. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mèt ansanm dans la musique, mais mèt ansanm dans la vie aussi. Alors, mélanger le séga et le maloya, bon, nou koné sa dopi la nuit des temps, enfin, le temps de La Réunion, hein, kan le séga lé arivé, le maloya la komans in ti pé de se mélanger avèk. Et puis, ces derniers temps, ces derniers moments là, nou la vu aussi que le séga maloya est inscrit maintenant dans des grands classiques et puis a été même proposé en France métropolitaine là-bas, il y a quelques mois de cela, avec le trio Paël, Gigan, Ségaël et Apolonia. Ces trois-là, ça a fait un genre de concept qui s'appelle Kout Zok, Kout Zok Séga Maloya. Et donc, c'est un mélange de séga et de maloya. Mais ou lavé vu sa dopi avan, ou ? Non ? Explik anou in ti pé koman la arivé sé zistoir ou la mélanz le séga avèk le maloya la. Obligatoirement sur les textes de Lilian Praia, oubien sinon, ou lé dan les textes, é si sé ou la konpoz in mizik, ou la désidé de shanjé konmsa ? Non, c'est vraiment Lilian Praia ke la konpozé osi lé shanson, hein. Et moi, le style, i alé amoin bien, donc, enfin, mi voulé pa non plus que du séga, que du maloya, mais voilà, un mix, un mix des deux. Alors, ou shanté koi, par exemple, avan sur YouTube, par exemple, parce que il paraît que t'es une youtubeuse. Oui. Ouais. C'était plutôt, ben, de variété. Variété. Et moin té plutôt tourné vers le pop rock, justement. Ah ouais, ouais, ouais. Du coup, la pèrmé amoin de shanj in pé d'univers, de dékouvrir aussi autre chose. D'accord, parce qu'on peut trouver un garage pour faire du rock à l'intérieur. C'est ça, c'est pour ça. Par exemple. Voilà. Et donc, cinq titres, pardon, avec, dans ces ségas, Mon Trésor, Mi Yèm Aou, Sida, et puis Hommage à Zot. Des titres un peu d'actualité, je veux dire, hein, même si le sida, on a l'impression que plus d'actualité, c'est toujours d'actualité, là. Et marmay, il faut pas oublier, hein, parce que le sida, même si on parle pas, il est toujours là, comme il dit, hein. Oui, c'est sûr. Ou di pa sa dan out shanson osi, non ? In ti pé. Comment ? Ou di pa sa osi in ti pé dan out shanson ? Bah, à peu près, de dire que, ben, lé la, donc il faut faire attention, enfin, faut toujours, voilà, garder les yeux ouverts pour pouvoir, ben, ke nou kontinié à vivre en sérénité et heureux et voilà, toujours, Dakor, alor. Fé atansion. Dakor. Nou va revnir talèr avèk lé zartis ki akonpagn, lé zartis la, mizisien ki la fé lalbom avèk ou. Mé avan la, tout suit, parske demoun lé antrinn rogard anou dopi talèr, na pou 6 minit, 7 minit nou koz, in. É tandi kisa tifi la i shant, kosa li shant, in. Parske pou linstan, i fo savoir k'ou la pa in klip ankor, nou nora in klip talèr ke nou vèra an fin d'émision. Sé prèsk in eksklizivité parske i vien arivé, i vien fé, in, voilà. Mé avan, lo pa in klip, sof lé jan ki té suiv aou sur YouTube, i koné aou. É in morso ki apèl Dans Séga, sé sa ? Oui, Dans Séga, oui. Dans Séga, in, in morso ki bouz bien, sa, in, ki bouz bien, in. In morso lanbians, oui. Voilà, é sé vréman lo séga maloya par excellence, sa. Oui. Oui. On peut dire ça. Bon, nora poin de roulèr la, nora poin de kayanm, in, mé mèm si néna isi, mé moin, mi néna in gitar laba, ma fé lo séga, lo maloya, nou fé dan lo kèr, atèr la, é ou va fé la voi. É nou va fé sa ansanm, alor. Lé bon ? Ok, bin, nou sava tout suit, alor. Lé bon ? Ok. In ti live ansanm avèk in morso ki apèl Dans Séga. Sé sa ? Alé, a tout suit. Tou lé zour, kan nou rouv lé zié, nou la pou rod in souf, in ti pé la libèrté. In not manièr pas la zourné, in not mizik dési radio pou ékouté. Koté nou dépa, nou antann i zoué. Mizisien, lo son lé la, i rès zis pou dansé. Èk lo voizin, alon avansé. Pas in bon soiré, alon défoulé. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. I fo zordi ke nou viv in pé. Lo tan i kour tro vit, tout la pou shanzé. Mé nout deviz, li lé kom li lé. Anbians pil ékrazé, fami, imanité. Alon bouz in pé avan nou viéyi. Alon fé anou plézir, la mizik lé zoli. Lès anou porté, alon amizé. Nou lé la pou zot dansé. Alon défoulé. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Ébin, nou rovoila, nou lé la ankor, nou lé touzour la é nou sava pa. É kom nou di touzour sur Kanal Austral, ébin, mèm si zot i dor, zot i lèv, zot i alim zot télé, ébin, nou lé touzour la. Nou dor pa, nou rès la, nou vèy azot. Anfin, si zot i vèy anou, pétèt, kisa i koné, in. An tou ka, lé tèlman gayar de vèy anou kan nou fé de la bone mizik komsa. Zot la vi koman sèt mizik-la lé ékselan, sé du séga maloya, sé de la mizik tradisionèl de shé nou. É ankor lé shé nou, i pé pa èt pa bon. Lé pa posib, in. In, nou lé in ti pé shovin, nou, bann kréol kom nou la, in. Nou i èm nout mizik, ou la vi sa, in ? Ou la vi sa. Alor, Sarah, nou la vi dan out album ke ou vien de sortir la, na kan mèm in bèl sonorité mizikal a larièr. Lé jan ki la akonpagn aou, sé ki, sé jan-la ? Koman ou la fé pou trouv azot ? Bah, c'était surtout des connaissances à Lilian Praya. Et du coup, bah, ma la rankont azot pandan les enregistrements et pendant les répétitions aussi, hein. Donc, formidable musicien, très doué. Donc, on a été ravis de travailler avec, hein. Dakor. Alor, ou la mélanz osi pa mal de shoz. Ou la mélanz osi du violon avèk du séga maloya. Oui. In, kom koi ke tout lé konpatib, na pa d'inkonpatibilité dan la mizik, in. Ah, bah, c'est sûr. Sé in mizik ouvèr, sa, si nou pans o séga de Luc Donat et tout ça, le grand violoniste, donc, ouais, ouais, in. É sé mizisien-la, kan ou la ariv avèk zot la, ou fézé avan de la mizik sur YouTube, in, ou dizé anou talèr, é donk, ou fé de la mizik sur YouTube, sétadir ou shant sur in bann son. Oui. É la, ou shant an dirèk, an live, avèk dé mizisien. Na in diférans ? Ah oui, c'est sûr, c'est C'est très différent, c'est pas la même chose, c'est pas la même émotion aussi. Ouais, ouais. É lé fasil d'antré dedan, de dir k'ou gingn shanté, ou gingn shanté. Mé bon, èske lé fasil d'adapt aou konmsa a dé mizisien ki na shakinn son éta d'am, shakinn la pa lèv parèy le matin, pa mèm si pié droit, mèm si pié gosh, anfin, ou koné koman i lé, le facteur humain. Ben, nou aprann a mèt ansanm, konm di le CD. Mèt ansanm. Dakor, alor. Ok, alor, ok, ok. Alor, Mon Trésor, sé koi se morso-la ? Ben, Mon Trésor, ben, c'est une chanson d'amour, donc qui parle, ben, d'un couple qui voudrait vivre tout le temps avec, qui voudrait rester toujours main dans la main. Et donc, c'est une belle chanson d'amour. C'est pour ça que mi souhaitait à mettre du violon dessus pour insister sur ce côté-là. É sa, sé vréman out toush aou, sé ou la désidé, oubien sinon dan... Le violon, on va dire, nou la désidé ansanm avèk Lilian, mé sé vré ke m'avé anvi de cette touche de violon. É fasil de trouv in violonis isi, pa bezoin d'alé an Almagn pou trouvé, i pé trouvé isi. Ah non, on a des bons violonistes ici. Ah, dakor, ok. Donc, ouais, le violoniste, c'est Monsieur Dejean, donc c'est un très, très bon violoniste. Dakor, alor, ok. Alor, ben, ékout, sak nou fé, sé ke mi lès aou in ti kou tousèl la, in, nou anlèv in ti kou tout lé shèz é tousa, é ou rès tousèl la, Richard la fine kal le morso, é fo dir ke le morso, dan la bann son lot koté, sé ou vréman ki shant dési. Oui, c'est moi-même. Sé pa du faux playback ou koi ke se soi, in. Non, c'est pas du playback. Voilà, voilà, in. Mi shant. Mi pans ke Richard lé kalé, tout lé bon laba, in. Moin, mi sava, mi lès aou, mi rovien apré, lé bon ? Lé bon, nou fé konmsa. Ok, alé, sé parti. Comme cascade Sainte-Rose, ou sra mon toujours, mon Amandos. Avèk ou mi voi la vi an roz. Ou lé mon bonèr, mon kèr, ma roz. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi yèm aou, ou lé konm in trézor. Vréman mi yèm aou. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi yèm aou, ou lé konm in trézor. Vréman mi yèm aou. Parèy solèy dési la mèr, konm li la fé le tour la tèr. Na voyazé, na voir pli klèr. Nou sra éré, nou sra konm na marsh touzour min dan la min. Ansanm na shant le mèm refrin. Lamour sera nout landemin. Le jour sera nout sèl shemin. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso, se morso ke, Mon Trézor, in, Mon Trézor, in romans. Oui. In romans, in. I fo dir ke i fu kèlk tan, lavé bonpé de jan ki té fé sa, épi lé pèrdi pandan kèlk zané. É sé la, nou na linprésion ke sé dèrnié tan, i rovien. In ? I rovien avèk dé jan konm ou, avèk dé jan konm Lilian Praia, in, ki ékri de bèl shanson konmsa, de bo tèks konmsa, avèk in kontenu ki aprann a pansé, in ? Parske la mizik i aprann osi a pansé, in ? É dan se morso, Mon Trézor la, sé inn dé promié morso ke ou la shanté, oubien sinon sa fé parti dé dèrnié ki vien d'arivé, sa ? Ben, c'est le morceau phare, on va dire, de l'album. Donc, c'est, ben, le premier morceau qui est sorti là, ben, que je chante, en fait. Dakor, alor, in. Ou lé in ti pé atipik dan le sans ou zénéralman, kan kèlkin i fé in album, ében, le tit de l'album, sé inn dé shanson de l'album. Oui. Ah, ou non ? Non, ben, pourquoi forcément ? Pou shanjé. Ah ben oui. Pou shanjé. Non, mais je pense plus à un titre qui évoque toutes les chansons, en fait, qui fait un kaloubadia de toutes les chansons. Dakor, alor. Alor, nou lé dan la troizièm faz de sèt émision-la, é zénéralman, lé klasik shé moin de poz aou la mèm késtion ke mi pozré a tout ot pèrsone ki vien é ke lé zot promié album, in, pa le promié album, na, sé koi lavnir, sé koi le fitir, sé koi le proshin, déza an préparasion, oubien pa ankor, ou... Non, nou va alé ti dousman, ti dousman. La, déza, nou éséy de promouvoir sèt album-la, de fèr kèlk sèn, é ansuit, ben, nou vèra, on va dir. Dakor, alor, OK, alor, in, dé tèks, ou la pansé a ékrir osi dé tèks ou mèm, ou ? Oui, mi ékri, mé pou linstan, mi konpoz pa ankor, donk, voilà. Ah, sak mi pé fèr, sé propozé dé tèks, pourquoi pas à Lilian Praia, é apré de retravay ansanm. Dakor, OK, alor. An tou ka, mi tien a remèrsié osi bonpé Lilian Praia, ke la bonpé soutien amoin é ke la kru an moin, an fèt. Dakor. Voilà. É té pa tousèl, parske osi navé la réjion la kru an ou. Oui, voilà, ben, je tiens à remercier aussi la région qui nous a subventionnés, et puis aussi Assurance Pro et Construction, donc APC, hein, qui a sponsorisé le clip que vous allez voir. Dakor, alor, in, le klip ke nou sa voir dan in instan. Alor, le klip té fé par ki, in ? Par Jean-Michel Praia. Dakor, alor, OK, alor, super, alor. É donk, sink morso ke ou shant, ou pé shanté ninport ousa, parske sé dé morso d'anbians, in. Oui. Sé dé morso ki pouré èt shanté fasilman dan dé mariaz, dan dé kominion. Èske i ariv osi de pansé ke i fodré ou sort in ti pé de tanzantan pou alé shanté ? Ah oui, bah, ce sera avec plaisir. Ah ouais, ouais, ouais. C'est ma passion, donc. Dakor, alor. É zénéralman, domoun apré i apèl amoin, mé lé anuiyé, parske apré mi lé inondé d'apèl. Si ou donn out niméro, donn in kontak, in Facebook, in, koman i fé pou zoinn aou ? Ben, nou néna le Facebook Mèt Ansanm. Oui. É pi osi, ben, nou néna, moin néna mon niméro, in, donk, Sé le niméro ? Oui, sé mon niméro. I afish desou la ? In ? I afish desou la, la ? Oui, non, ouais. Voilà, voilà. Ou sinon, sé koi le Facebook de Mèt Ansanm, la ? Ben, le Facebook, i apèl Sarah Mèt Ansanm. Sarah Mèt Ansanm, in ? Ah, Richard la ékri desou la, la. Voilà. Voilà, Richard lé bien konmsa, la. OK, alor, ben, trè bien, alor. Ben, merci beaucoup, merci à vous, merci à Kanal Austral. Kom kaskad Sint-Roz, ou sra mon touzour, mon amandoz. Avèk ou mi voi la vi an roz. Ou lé mon bonèr, mon kèr, ma roz. Vréman mi èm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi èm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi èm aou, ou lé kom in trézor. Vréman mi èm aou. Vréman mi èm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi èm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi èm aou, ou lé kom in trézor. Vréman mi èm aou. Parèy solèy dési la mèr, kom li na fé le tour de la tèr, na voyazé, na voi pli klèr. Nou sra éré, nou sra kom lèr. Na marsh touzour min dan la min. Ansanm na shant le mèm refrin. Lamour sera nout landmin. D'accord. Merci énormément. Merci beaucoup. Ben, nou retrouv osi la proshèn foi, nou, dan in nouvèl émisyon Koz pou nou, sur Kanal Austral, bien entendu.